Los planetas emiten ondas electromagnéticas que pueden convertirse en sonido. La NASA ha capturado estas señales y las ha transformado en frecuencias audibles para el oído humano. Cada planeta tiene su propia melodía única. Júpiter produce sonidos similares a olas oceánicas, Saturno emite un zumbido profundo como viento espacial, mientras que la Tierra genera un canto suave parecido a pájaros cantando. Estos sonidos se producen por la interacción entre el campo magnético planetario y las partículas solares. Venus sorprende con tonos graves y constantes, mientras que Marte produce vibraciones sutiles causadas por su tenue atmósfera. No te pierdas más datos fascinantes sobre el espacio. Suscríbete y comparte para explorar juntos los secretos del cosmos.